Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chung and Chungs Television zauna bammei guay ta thuanc riu e. Asei Banjatbu zeng 26 tingkunei tingmik tuang local daily cham che The Tamenglong Times, The Gaanphiu Mail, di cham khatni Imphal Valley tuang cham che The People's Chronicle tuang kabi swmei cham mei guayna khang pa ndauhlou ni. Cham dam bana bammei gay khang thuanc liu phauhmei. Reyliangmei khou The People's Chronicle tuang kabi swmei cham, Kuki-Zo MLA ruh ruina kaniw tuang demand separate union territory tiimei ruina Manipur khou bu 17 tangna latlu pat bammei hei nthek puni twna sa kan the. Dalanei tei Moreh Town, Churachandpur khatni Phoungakchou Ikhai nam thangc ruina guangmei displaced kaikhunc kasing 120 hei Langol khou huang pat gei kan the. Veterinary and Animal Husbandry tuang Minister Khashim Vashum ruina Manipur State khou hei horse riding school kanak mak khou lan pat puni the twna sa kan the. Tripura khou tali nimei luan 78 takmei National Football Championship for Santosh Trophy 2024-25 tuang football team All Manipur Football Association ruina gaanv 22 member kazauh nimei kau pat kan the. SOC DEC Wangjing ruina First Division League tuang title laa kan the. The Tamenglong Times tuang kabi swmei cham, Central Bureau of Communication, Imphal khatni Tamenglong tuang Field Office khatni Hill Beekeepers Association Tamenglong ruina kariu lana dalanei tei nkhuay nruai lana daithau mbu nuhmei lam khou workshop tei UBC Auditorium Tamenglong Headquarters khou bam kan the. Dalanei hei Rengkhung pei khou Pou Zanghamlung Panmei, MLA Tamenglong rui Rengkhung tuang pei member nunc, Village Authority Chairman, members khatni nam tuang kapi kaga swmei guay le joint mutual meeting bam kariu kan the. Poupei chapriak gaymei khatni latlu nunc hei tidai thau khang twmei mung District Level Kala Utsav 2024-25 mung tei dalanei ZEO Conference Hall, Tamenglong Headquarters khou takei kan the. Kamung khou tei ZEO Abonpou Christopher ruina Chief Guest lou kan e. BRICS Summit Kazan, Russia khou asei luan takei kanmei khou syan dollar hei international market khou piu bammei tei hei lin dat khang twna kaphian kamei khou BRICS banknote hei lian pat kan the. Banknote khou tei Brazil, Russia, India, China khatni South Africa tuang chuang phey maeng lou kan e. Hamas rui sa nda kamei kiu thu, Israel rui Gaza ceasefire ta nuh etha kaniw rui adouna bammei ta nthek khang chamdan the twna sa kan e. Kumlana Egypt rui sw bammei ta Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ni nuhlou khang twmei thu Hamas rui hostage ta mpatlou dat khang twmei lam khou sa kan e. The Gaanphiu Mail tuang kabi swmei cham, Manipur State Power Distribution Committee Limited official nunc ruina dalanei tei state tuang district azuh khou rui takei kanmei khou tei electric laa houna piu bammei kailak chakiu ta nim kan the, kumna bill tii mana bammei kailak charuk ta disconnect swlou kan the twna MSPDCL rui tithay kan e. Rongmei Baptist Churches Council, RBCC Youth Department, Longmai Zone ruina luan 39 takmei Mega Youth Day cum Sports Meet Begin with God End with No Regrets twmei latdyn bangc khou dalanei Longmai Part 2 Baptist Church, Noney District rui host church ruina takei kan the. Banzanei nganv lungc khou dengue epidemic rui Manipur khou theihmei gaanv panguh tang kan the, kumna dengue case hei 1828 tang bam the. Khoupum tuang Lubanglong nam khou food poisoning khou rui maansei akhat thei kanmei tang ataw ravzauhna bammei lungc khou hei sisuaimei mak khe twna sa kan e, kumna gaanvsaekc thu kai han dat kan the twna cham rui tithay e. Dicham tuang kabi swmei cham, Zomi Students Federation tuang President Nenglen Tonsing ruina Manipur Governor LP Acharya khou dalanei tei memorandum akhat tii kan the. Memorandum khou tei Hill Area Committee ruina seiluan ADC tiring thau dat khang swmei luan khou hei election sw manga selection sw dat khang sa pat kanmei lat bam ta nuh nik makmei ndauh kan e. Nagamei tuang ram gay kanmei Kabaw Valley hei Nagamei khou thantow manga Myanmar khang Jawaharlal Nehru ruina India tuang Prime Minister phung bammei ganv khou hei Andaman Nicobar Island le akhek kan tuang e twna cham rui sa kan e. Khamei swna meic guayna khang tingnei lam ni pa ndauhlou ni. Asei Banchatbu zeng 26 tuang chengmei tuang cheng hei 27 degree Celsius to 18 degree Celsius naina bam e. Neihmik ruina 5:21 AM to 4:40 PM naina bam e. Gaanv khou neih nai e, zingbangc tingpuk nthan de twna ilou e. Kumna athuan Banchatbu zeng 27 tuang chengmei tuang cheng hei 29 degree Celsius to 18 degree Celsius naina bam e. Neihmik ruina 5:22 AM to 4:39 PM naina bam e. Asei tuang kabi swmei cham thu how khou rui na ngalou the, zaucna bammei guay ta thuanc ku the.